Se cree que el origen de este carnaval de invierno se remonta a la época celta y su variante bretona. Los quintos van con traje y sombrero con escarapela, mientras que las quintas van vestidas con trajes de serrana. Cuenta la leyenda que el carnaval de los arramachos se celebra para proteger al ganado y a los niños. Aunque el origen del arramacho es todo un misterio, su apariencia animal le vincula a la tradición ganadera de esta zona. La fiesta de los arramachos tiene lugar en la tarde del sábado de carnaval. Una vez puesto el cinturón con cencerros, se monta un baile de guerra, saltando sin parar, acompañado de un estruendo terrible. Unos visten con sartales de agallones de roble, otros se cubren con pieles de animales, y un tercer tipo viste un mono de arpillera o lienzo relleno de heno. Todos llevan máscara o rostro cubierto, sin que exista un modelo concreto de careta. Estas toscas máscaras de madera se recubren con crines de caballo, huesos, cuernos y pieles de animales. Suelen ir armados con orcas o portando estandartes, con cráneos de vaca y diferentes tipos de huesos. El ascenso de los arramachos continúa vigente en nuestros días, siendo una de las tradiciones más misteriosas que existen en nuestro legado cultural.